Directo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na un otro edicion di Telenoticia. Awe ta djaranson 20 di november y nos ta celebra Dia Internacional di Derecho di Mucha. Nos ta desea tur mucha na Aruba un feliz dia. Ami ta Angie Dirks y esaki ta nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, riba Dia Internacional di Derecho di Mucha, e mensahe ta cla cerca comunidad cu tur mucha ta conta. Entre otro a haci entrega di e ley nobo pa derechonan di mucha, prome den Reino cu a elabora un concepto asina. Ademas, E superheronan a sali un biaha mas riba kaya pa asina kompartí mensahenan positivo ku tur mucha na Aruba. Tambe, kuido di salud ta keda unu hopi importante den e komunidat, p'esei ta mira pa tur kaminda tin un programa di prevenshon inkluí pa sigui mehorá kalidat di kuido. Ademas, E tabata un proceso, pero Stichting Monumentenfonds Aruba a ser nomina pa e premio Lange Leve het Erfgoed. Y den internacional, como Merca a reconoce Edmundo Gonzalez como presidente electo di Venezuela, ta di spera cu lo bin un cambio na e pais. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe den oranan di atardi, parlamentario Michel Raymond a hasi entrega di lei nobo pa derechonan di mucha pa asina duna mihó protekshon na nos muchanan. Si logra esaki, Aruba lo ta e pionero den Reino Hulandes pa lokual ta derechonan di mucha. Parlamentario Michel Raymond ta elaborá mas riba e puntonan di e lei aki. E lei tin diferente artíkulonan. Nos ta kuminsá ku e definishon kiko ta un mucha. Esei ta tur persona bou di diesocho aña. Fuera di esei, e ta involucra, e ta inclui tambe ley, articulonan, sorry, cu ta boga pa derechonan di mucha pa no wordo abusa. Abusa fisicamente, psicologicamente, emocionalmente, pa no wordo neglisha, pero muy en particular pa no wordo abusa sexualmente. Dicon esaki ta asina importante pa pone como derecho constitucional? Esaki ta habri tur discusion pa maneho, pa leynan cu mester wordo reforma pa duna proteccion constitucional di nos muchanan. Ora nos a cuminsa cu e ley aki, anto nos a bay den conversacion cu Universidad di Aruba, a haci un conseho preliminario pa wak si tin eigenlijk meerwaarde, si e tin validez pa bin cu ley asina aki. Y nan conclusion tabata si. Fuera di esey Universidad di Leiden, e hoogleraar cu ta involucra cu e ley aki, tambe a indica Ku si Aruba logra ku esaki, nos lo ta pionero den Reino pa lokual ta derechonan di mucha. Nos lo sigui desaroyonan mundial ku bo ta wak kaba e direkshon ku nan ta bai pa inkluí derechonan di mucha den nan konstitushon. Tas esei ta nifiká ku nos lo tin e mihó ankrá ku Hulanda, Kòrsou i Sint Maarten. I esei mi ta kere ta algu bunita pa Aruba. Fuera di esei e lei tambe ta inkluí un artíkulo ku ta boga pa muchanan no wòrdu diskriminá. Esaki ta importante si nos ta papia di inklushon di muchanan ku tin, ya, problemanan den nan desaroyo, problemanan tambe pa pa wòrdu inkluí, no solamente na skol, pero den aktividatnan soshal. Nos ta wak ku esaki lo forma un parti di nan derecho konstitushonal, lokual ta di suma importansia. Tambe derecho di ekspresá i duna nan opinion. E lei tambe ta stipulá ku maneho mester tene konsiderashon ku kiko nan kier. Mi ta esaki bunita tambe pasobra nos wak e lema E lem e tema di e aña aki di e Dia di Derecho di Mucha ta bisa, Listen to the Future. Stand up for children's rights. By listening to children, we can fulfill their right for self-expression, understand their ideas for a better world and include their priorities in our actions today. I esei ta lokual nos ta hasiendo awe tambe. Fuera di esei, nos ta wak ku e lei ta inkluí tambe tareanan pa gobièrnu, ku kada tres aña nan mester indiká den un rapòrt kiko nan a hasi i kiko tur nan bin ta hasi pa kumpli ku e derechonan di nos muchanan. Nos di parti Parlamento i sigur sigur mi persona komo voorzitter ta sumamente orguyoso komo persona, komo tata, komo coach di diferente mucha na vèlt ku bo a logra di yega asina leu ku e lei aki pa por por entreg'é na Parlamento. Anto mi ta kere ta algo hopi importante no solamente pa pa nos komunidat, pero mirando ku bo a trese dilanti tambe ku Hulanda mes no tene ainda, Kòrsou no tene, Sint Maarten no tene. Mi ta kere esaki ta un stap grandi pa tur e personanan òf tur e hendenan den Reino. pa nan sa ku nos tin ku para pa nos muchanan i ki mas mihor tresiendo den un lei i ankrando e den nos konstitushon. I awe riba Dia Internashonal di Derecho di Mucha un biaha mas e organisashonnan di emergensia, esta ambulans, KPA, brandweer, CMO, mariniers i mucho mas a organisá un baile di superhéroenan pa e muchanan. A bishitá vários skol disfrasá na diferente superhéroenan. Liberato Hoek, hefe di ambulans ta elaborá mas kon e dia aki a bai. Nos manera tur aña, nos a ofresá ki muchanan, nos a berdad ta grupo ta mas grandi. Dus mi ta spera no olbida niun, pero e ta eigenlijk un combinacion di entre polis, ambulans, brandweer, CMO, Arumel cu ta cu nos un biaha mas, Kustwacht, tambe nos tin otro, no inta mi totalidad, pero tambe nos tin hendenan cu no ta di un departamentonan, por ehemplo di area di horeca, ya sea di construccion, educacion. Área sosial, dus nos tur ta bini huntu pa hasi esaki e posibel pa muchanan. Dus e kantidat di hende ta mas o menos sinkuenta, dus nos a krese, e vehíkulonan ta bini mas hopi, dus atrobe ta un grupo ku ta bini tur aña pa hasi esaki pa e muchanan pasobra ta nan dia ta. Práktikamente ta un sierto kantidat di skol nos por bai pasobra e horario ta hopi fantifo unda un skol ta kaba, dus nos ta purba kuminsá trempan. Pero ya, asina e ta sigui. Eigenlijk aña nos a kuminsá ku e siklo di nobo, so praktikamente nos a bai tur skol kaba. Pues ora di nos a kuminsá trobe di nobo. So tur e departamentonan ku hasi esaki posibel, nos e nòmber di tur e superhéroenan, nos ta felisitá tur e muchanan riba nan dia awe. Es mas, ta selebrá Dia Mundial di Mucha riba 20 di novèmber pa konmemorá e Deklarashon di Derecho di Mucha ku Asamblea General di Nashonnan Uní a aprobá riba 20 di novèmber na diesnuebe sinkuenta i nuebe. Na Aruba FEPO ta honra e dia spesial aki ku un video dediká na tur e muchanan ku tin un defisiensia di oido ku un mensahe, Tur mucha ta konta. FEPO ta presentá Dia Internashonal di Derecho di Mucha. Mi nomber ta Leia y mi tambe ta conta. Derechonan di mucha ta algo sumamente importante, muy especialmente muchanan cu problemanan di oido. Muchanan cu problema di oido tambe tin nan derecho cu mester worde respeta y e derecho aki ta caminda cu anan mester tin e capacidad pa por haci uzo di un bon scol, un bon guia riba tur tipo di sorto di tereno di e capacidad cu nan tin mester como mucha. Derecho di mucha ta bal semper y nos tin cu para duro, fuertemente pa asina e por ta algo cu nos como ciudadano lo por dona man y nos por sostene en tur momento. Ami kere pregunta. Mi nòmber ta Jean i mi tambe ta konta. Mi nòmber ta Jeanberto Wernet, mi ta tata di Jean Wernet. Jean ta un mucha ku ta BCCI. Nos muchanan ku ta BCCI tambe tin derecho riba un enseñansa di kalidat manera kualker otro mucha. No ku mester kore bati na portanan pa nan derechonan. Jean su soño ta pa bira polis. Nos muchanan ku CI tambe ta konta. Mi nòmber ta Alina mi tambe ta konta. E mihó periodo di nos bida ta nos hubentut. Ami komo mayor ta desea tur mucha di tin e derecho pa un bon edukashon. Muchanan ta yena nos dia ku alegria i p'esei mi ta felisá tur mucha ariba Dia Internashonal di Mucha. Mi nomber ta Daniel. Mi nomber a Oder. Nos mayor di Megan ta desea pa su futuro di mañan no lo wòrdu perhudiká pa via di su oido. Mi nomber Stacy Samir, mi a gusta canta, baila, toca piano. P'esei, Stacy ta gusta skucha. Laga esei ta su derecho. Mi nomber ta Audrey i mi tambe ta konta. FEPO a presenta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Cambiando di topico, den diferente medionan di comunicacion a sali informacion encuanto un conseho di Utilities Aruba relaciona cu e contrato di Eagle LNG y web Aruba NV. Prome Minister demisionario Sra. Evelyn Wever-Croes a splica locual ta e proceso cu ta aden actualmente. P'esei basta aña kaba web a kuminsá konvertí tur su ekiponan pa por traha riba HFO i por traha riba LNG i nan ta ta buskando un bon kontrakt pa nan por haya e LNG i den e kaso kinan nan a hayele na Eagle LNG. E kontrakt ta un manera un kontrakto di prinsipio. Klaro, Eagle mester establesé su mes, Eagle LNG mester establesé su mes, mester tin tur su permisonan, mester kuminsá operá. Anto e ora ei numa web ta bai kuminsá kumpra e gas for di dje. Loke ku ami sa di Eagle LNG ta ku nan ta den e proseso ainda di nan permisonan, espesialmente pa loke ta trata e tema di gas. Mi ministerio tin un raakvlak, tin algu di haber ku esaki pasobra ku mi ministerio, mi ministerio ta bai atendé e bouwvergunning, e vergunningnan pa e ponementu di e tuberia, pero tambe e supervishon ku DTI mester hasi riba esaki. Di parti di DTI ya nan haya petishonnan kaba di Eagle LNG pa ku esei DTI ta den proseso pa profeshonalisá su mes pasobra ku nos no tin eksperensia ku LNG na Aruba, enton ta tin mester. Pero awor aki nan si i tambe ku ekspertonan nan ta preparando pa por duna e konsehonan riba e petishonnan di e kompania Eagle mes. Dus mi sa ku e ta bayendo, bien hopi slow, pero e ta bayendo si i ultimo tawata tin un reunion tambe entre Eagle LNG ku web over di e kontrakt I esei mi ta kere web por duna mas informashon riba dje. Nos a double check ku web, web kier sigui ku e kontrato, e ta kere ku ta un bon kontrato pa web pa nan por haya LNG pa bai over riba un fuel mas limpi, mas barata. E no ta esun mas limpi ku tin, pero e ta mas limpi ku HFO. E ta mas barata, e preis ta fluktua ménos i nan tin tur ekipo prepará pa esei kaba. Ku e informashon ei ku nos haya di web, e ora mi departamentonan a kontinuá ku e trabounan, te ora mi ta papiando di DOW, Over di bouwvergunning, mi ta piano di dip, over di pida e caminda cu e tuberia mester bin e canto di e camindanan, y DTI. Dus esey ta e departamentonan cu mi sa cu ta cu ta bezig cune. Den ultimo dia nos a mira cu den den prensa ta purba di trece un un duda den e proyecto cu un conseho cu lo a sali di utilities durante di e proceso cu nan tanto di nan preocupacionnan riba e contract. Mi a bisa ku e karta ku a a sali kinan ta un karta ku a sali memei den e proseso. Dus promé ku e karta tin mas karta i despues di e karta tin mas karta tambe. I na final ta web ta esun ku a firma e kontrakt i na kaminda dus kiko kiko e karta aki ta bisa? E ta bisa e preokupashonnan ku utilities ta mira den e kontrakt. Anto aparentemente despues a sigui negoshá un ke otro i a yega na otro pa por a firma e kontrakt. Un tópiko tambe ku e promé mandatario a trese dilanti ta lokual tin den e plan pa ku e tereno di refineria. Tin diferente di tipo di desaroyo ku por tuma lugá riba e tereno pa kual e ta elaborá mas. RDA ta den kombersashon ku e esaki ta ta parti di e request expression of interest ku nos a hasi un par di aña pasá pa un redestinashon di e área. Anto kaminda ku ta hopi kontaminá, awor aki esei lo keda kontaminá, bo no por bai hasi esei limpia i nan lo keda reservá pa industria. Por ehèmpel, un Eagle LNG por bai nan, un hydrogen plant por bai nan, dus un refineria di hidrógeno òf mas mulina di biento tambe por bai einan òf i e parti ku tin manera mas pabou banda di Main Street San Nicolas, e intenshon ta pa habri e muraya di lago ei, anto ora bo ta krea un desaroyo te na lamá kaminda ku bo tin Lugánan ku hende ku bai kome, bebe algo, ariba bo por traha ta asta vivienda. E parti mas pariba ku ta yega banda di Rodgers Beach lo bira un desaroyo turístiko i evaluashonnan ta wòrdu hasí si e por bira asta un terminal krusero. Anto e parti ku bo tin manda mas patras kaminda tin e man camp awor tin e solar panels einan lo bira un parke e ora di inovashon, un parti parke di teknologia. Esei ta e redestinashon ku nos tin pa ku e tereno. E bo lo puntra bo mes si, pero baha e hero bieunan i desmantelá e hero bieu ta kosta sèn, ta bèrdat. Pero RDA ta den kombersashon ku un un kompania ku ta dispuesto pa clean e op i e mes bende e scrap metal anto di esei paga e trabounan ku gobièrnu mes no ta bai tin un tarea den un un gasto grandi den esei. Kul e ta zona prometedor. Y ora nos bolbe topiconan di prevencion mester continua, segun parlamentario di mep. E ta pa sigui mehora e calidad di cuido. Tambe nos tin un update di e caso Flamingo. Nos ta bek mesora, keda cu nos. Conseho Electoral Aruba ta informa. Votamento, transparencia pa nos comunidad. Ken por vota? Segun e ley electoral, pa por vota bo mester cumpli cu e siguiente requisitonan, Tin nacionalidad Hulandes, ta inscribi no mas tarda cu 18 di september 2024 na Registro Civil y Censo, tin minimo 18 aña di edad riba e dia di eleccion, no ta exclui di e derecho di voto. Cua documentonan mi mester hiba ora di vota? Pa por vota den eleccion, bo mester bo oproepingskaart y bo identificacion balido, sea cedula, paspoort Hulandes of rijbewijs otorga na Aruba of den Reino Hulandes. Si bo no tin un identificacion valido, acudi na Registro Civil y Censo of na censo.aw pa traha un afspraak. Pa mas informacion, bishita er.aw y sigui Conseho Electoral Aruba ariba rednan social. Sea informa, scoge y vota! Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Futbol y mas futbol. Djabièrna nos ta presenta e Clash di Nort ora cu ekipo di United ta topa ekipo di Jong Aruba. Bon por perde! Awor ku partido mep a krea spasio finansiero ta bai enfoká riba shete punto di prioridat. Kuatro, mehorá kondishonnan laboral. Esaki signifiká nos lo sigui oumentá sueldo mínimo, empoderá trahadónan riba nan derecho i asistí nan den risibí e protekshon di nan. Mas protekshon laboral i intensivá kontrol. Eksplorá e aparato gubernamental Introdusí e posibilidat di traha un dia pa siman for di kas sin ku esaki ta afektá e servisio òf produktividat negativamente. I por último, eksplorá e kantidat di oranan di trabou semanal, manteniendo e mesun entrada i kon por introdusí e vierdaagse werkweek, pues traha kuatro dia so den un siman. Ku esaki nos ta bai pone èkstra atenshon riba esnan ku ta laborá na Aruba. Mehorá kondishonnan laboral na Aruba i p'esei mi ta pidi bo sostené Partido Movemento Electoral di Pueblo pa nos por logra realisá e metanan aki. Ku e moveshon Aruba ta gana. Vota mep. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Televidente danki pa keda ku nos. Durante rueda di prensa semanal di frakshon di mep parlamentario Setty Christians Yarzagaray a elaborá riba Health App ku por yuda e pashènt tin un mihor bista riba su resultado. Una bes ku e proyekto aki realisá, nos por bisa ku aseguradonan lo ta bai tin e posibilidat di via bo telefon i bahando e Health App i eigentlik tur esnan ku a vakuná tin e Health App aki por konsultá wak na mesun afsprakennan di dòkter, wak sierto resultadonan ku ta posibel pa pone e riba esaki i asina Den mi perspectiva, contribui na reduccion mirando e hecho cu awo como pashent of como ya asegurado di AZV bo mes por sigui y bo cuminsa ki tempo bo a bay dokter, kico bo a ricibi, wak bo resultadonan y asina bo ta mas consciente di salud, cual tambe ta un objetivo di gobierno pa tin un miho manehamento di e parti di no solamente gasto pero e mundo medico, e mundo di cuido. I awor tambe hayando resultadonan, por ehempel sigur di sanger ku ta hopi importante pa bo mester haya. Nos ta gradisí gobièrnu, den e kaso aki tambe minister di Turismo i Salud, pa tin e oido pa moshonnan di parlamento i no solamente ami en todo kaso komo inisiativa ku a tuma e inisiativa di e moshon aki ta sumamente kontento i agradesido ku ku moshonnan, deseonan di parlamento ta yega na gobièrnu. Di aki Gabinete Wever Croes dos masha danki pa realisashon di esaki, pero tambe pa pashèntnan realisá ku den e mundu digital, den e mundu ku data ta aksesibel, E ta konta pa bo tambe ku bo tin e informashonnan aki tambe di bo propio persona na man i tambe ku e ora abo mes por vòlg bo bo afsprakennan i wak bo tèstnan médiko. Sigur danki na gobièrnu i danki pa pa realisá e proyekto aki i tur e stakeholdernan envolví, no solamente gobièrnu sino azv i Setar pa tin e plataforma aki di e health app aki. Cuido di salud ta uno di sumo importancia. Segun parlamentario Tevreden den 2025 lo tin un intensificacion di e programa di cuido pa asina trece dilanti informacion importante encuanto cuido di prevencion di diferente malesa cu eventualmente por yuda baha gastonan medico di nos pais. Nos sa cu na Aruba e cifranan ariba diabetes y prevencion di hipertension, dus presion halto ta ta sumamente halto. Ayera nos ta den conversacion cu algun personanan cu ta traha den e parti di dialise. Nan tin wachtlijst awor aki cu nan tin cu atende cu nan y p'esey mes mi ta kere cu ta importante pa bisa awe na na prensa en general y Aruba en comunidad en general cu 2025 e concentracion ta bay ta intensivo a locual cu ta prevencion. Dikon esaki ta hopi importante? Pasobra esaki lo bai yuda tambe den e long run pa nos por baha lokual ku ta e gastunan tambe di kuido médiko. Pero e importante kisei ora ku e gastunan lo baha ta ku mi tin ku bisa ku e añanan nos dilanti òf e lunanan nos dilanti nos ta bai mira bèk e parti di remedi ariba e positieve lijst. Remedinan lo ta bèk ariba e positieve lijst, dus den e parti ku e lo duna bèk na tur e grandinan Specialmente cu ta haya falta di remedinan, e parti di remedinan aki bek. E ta importante pa bisa si cu tur esnan cu tin malesanan cronico, hopi bia no ta splica esaki na nan dokter of na nan specialista pa nota esaki pa ora cu ta bay botica pa por haya e remedinan aki. Sin embargo, E otro remedinan ku tabatin difikultat ku nan pa nan por a risibí nan esakinan, boso a skucha hopi di e reklamonan aki den komunidat i asta tin biaha ku ta yega den prensa. Esaki ta bai wòrdu solushoná den e lunanan nos dilanti. I mi ta kere ku esaki ta bon notisia pa tur esnan ku ta usa remedinan di manera króniko, ku e problema aki tin un solushon na dje. I mi ta kere ku ta importante pa awe nos notifiká esaki na e komunidat en general ariba e temátika aki di remedi. Patrobe mi ta mi ta reenfatisá ku nos plan pa lokual ku ta salubridat públiko ta uno masivo, hopi grandi i hopi elaborá, pero prinsipalmente e konsentrashon lo bai ta den 2025 siguramente ariba lokual ku ta prevenshon, speshalmente ariba prevenshon di diabetisi i tambe hipertenshon ku ta preshon haltu. Lider di partido LPR, señor Ryson Santo do Nascimento, a tene un rueda di prensa pa asina brinda na e pueblo informacion encuanto costo di pueblo pa cual su partido ta mira cu por tin solucion pa e situacion aki. Di parti di gobierno hopi bia bo ta scucha cu nos no por controla costo di bida pasobra nos ta depende di importacion di afo, locual bo ta scucha ta cu bo ta importa inflacion Pero no tin un énfasis riba lokual nos por hasi aki na kas pa kontrolá kosto di bida. I pa kontrolá kosto di bida tin sinku kos ku nos por hasi, tin sinku kos ku Lucha pa Reforma ta tresiendo dilanti, ta ripitiendo pa splika ku nos por hasi pa kontrolá kosto di bida. Na promé lugá nos mester pone nos kas na òrdu. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku nos mester zòrg ku Gobierno tin su finanzas publico na ordo, tin su administracion financiero na ordo. Pakico? Pasobra si e finanzas publico no ta na ordo, bo tin un aparato gubernamental cu ta demasiado caro y no lubida un aparato cu ta caro ta un aparato cu abo como ciudadano ta pagando pasobra bo ta pagu'e via invoerrechten, bo ta pagu'e via impuesto. Ta via duana y ta via di Departamento di Impuesto e placa ey, e placa bruto di gobierno ta drenta. Nos mester pone nos finanzas publico na ordo. Di dos, nos mester combati corupcion. Esaki ta un punto cu nos a bin ta ripiti hopi, pero Nos mester keda ripití pa hende komprondé ku na momento ku un minister, na momento ku un polítiko ta risibí plaka a kambio di fabornan ku poder públiko, ku poder ku eigentlik ta di bo komo siudadano, di poder ku ta eigentlik di pueblo, patrimonio di pueblo, lokual ta pasa ta ku bo ta krea gasto èkstra pa e komersiante ku ta kai den e wega. Anto e gasto extra no ta e comerciante ta bay pagu'e, ta e ciudadano ta pagu'e den e forma di producto y servicionan mas caro. Esey ta e realidad y p'esey nos mester combati corupcion no solamente for di un punto di bista etico, pero tambe for di un punto di bista economico. I awe 20 di novèmber Otmar Oduber tabata un biaha mas den korte for di mainta trempan i na salida den oranan di mèrdia abogado Vito Carlo ta indiká ku e petishon ku a hasi na hues pa dikta e kaso Flamingo niet onafhankelijkheid no ta un desishon ku e por tuma awor. Esaki debí ku e mester pasa den e doshé kompleto i mester skucha tur hende promé ku e por tuma e desishon di dikta pa e kaso Flamingo komo niet onafhankelijkheid pero e tin e petishon poni un banda. E hues loke el a dikta awe ta, el a, dor ku e ta bisa ku e kaso ta asina kompliká, awor ke no por tuma desishon riba dje. Dus e ta bisa, na hulandes e ta ontijdig. Dus e ta no por tuma un desishon na e momento aki. Ta e mester repasá ful e doshé, skucha loke Otmar tin di bisa, skucha otro verdachtenan bisa, skucha e requisitor di fiskal, skucha nos pleidooi. Den nos pleidooi nos ta bay ripiti e niet-ontvankelijkheid y na e final e hori e ta bay tuma un decision inhoudelijk pa loke ta e peticion di e niet-ontvankelijkheid. Dus na un modo bisa manera Otmar a bisa el a pone el a parkere un rato. El a parkere un rato pa por tin un investigacion inhoudelijk, scucha tur cos pa e por tuma un decision riba inatvankelijkheid. Dus no sigur cu si. Dus meneer Otmar a bisa esaki ta un victoria chikito. Por fin despues di cinco aña parce cu tin oido cu e sistema mester cambia. Esey e ta mustra. Dus ami manera mi a bisa Otmar e koki no ta un e ta un victoria chikito. Manera Vito a bis'ele e victoria no ta un victoria chikito. Ora ora mi a wòrdu bisa ku tin e posibilidat aki den lei ku ta algu ku ta masha poko. E mi a splika bo diesshete aña di ke ta ke ta hasi e trabou aki. Esaki ta di dos biaha ku el a hasi e petishon. Nan a mustra mi riba e echo, pero mi ta asina konbensí un biaha mas di mi inosensia. Mi ta asina konbensí ku den e kaso aki simplemente no tin nada kontra mi ku ku lo por yega na un kualkier tipo di kondena. Esei ta e rason pa kual mi a postulá mi mes tambe den e elekshon aki. I awe mi ta kere pa mi ta un viktoria pasobra e hues por a bisa bo sa kiko, no, mi ta deklará bo no atmisibel den e kaso di di niet ontvankelijk aki i rechasá e petishon i no, el a bisa bo sa kiko, e ke wak, e por skucha, mi ta kere e dame ke skucha wak tur e getuigenan ku e mes a duna mi pa mira kiko nan deklarashonnan tabata ta. Promé ke duna un desishon ariba djele i pa mi esei ta meskos ku gana. E chèns tabata un den miyon, ma bai p'e tòg. I den e kaso aki manera mi a bisa e no a wòrdu rechasá, el a wòrdu poni tijdig, e mester ta want'é un ratu pa e neem e mee den e desishon una bes ku nos terminá e tratamentu. I awe atrobe mi ta mi ta sali gewoon sumamente satisfecho. Awe nos a trata dos doshé bai hopi bon. Bo ta wak e hues aki sa e doshé dor en dor. E ta duna Otmar oportunidat pa pa papia, pa duna su splikashon, aunke tin biaha el a bots ku Otmar, pero ku mi tambe. Pero bo ta ripará ku e kier skucha pa por tuma un bon desishon. Y noticia di ultimo ora cu nos a caba di ricibi for di Lotto. Lotto a caba di informa nos cu e jackpot pa Lotto di dia a keda den y esey ta nifica cu e jackpot a bira 150.000 florin y ta bay tin ganador garantisa mañan. Si no tin ganador cu cinco number bon e ta roll down pa esun cu tin cuater number bon y asina e ta keda bate ora tin ganador. Kermen pasa na bo rebendedor preferí pa asina pidi bo loto di dia paso mañan 21 di novèmber ta bai tin ganador garantisá. Gana ku Loto e loteria di Aruba. E televidente mas aki un rato e tópiko di penshun di nos grandinan ta e tema di diskushon entre parlamentarionan di avp i mep. Tambe e Hospital di Aruba ta presentá su empleado di luna di novèmber. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Ay djasabra, biba biba djasabra, seis ora y mei djatardi, e Pumanan di Piedra Plat, Britania, ta bin topa e Dragonnan di Alto Vista, Deportivo Nacional. Bo tin big dreams pa bo futuro? Check e tipsnan aki pa spaar. Pensa riba bo big dreams. Abri un cuenta di spaar of check un spaarpot. Promé ku bo kumpra algu, puntra bo mes, Di bèrdat mi mester di esaki òf mi por spar pa algu mas grandi? Kuminsá traha awe na realisá bo big dreams pa bo futuro ku djis small steps. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. San Nicolas has always been among my team's priorities. We will develop a large hotel complex to boost employment. We reconstructed and rebuilt the Promenade Street. We built a more comfortable and safer space for all visitors to Baby Beach. We increased the cultural legacy with our community museum and the Museum of Industry. We brought joy to San Nicolas with colorful murals on buildings and homes. I left politics five years ago, and San Nicolas remained the same. Not one single investment has been done. But I'm back, and San Nicolas will again be a priority in Aruba. We are going to achieve this with Nos Aruba 2025-2050 plan. We will preserve our natural areas. We will reconvert the refinery into a commercial and tourist port. We will boost commerce and tourism. San Nicolas, I promise you, you will be the second cultural and tourist capital of the island. E clásico di futbol local di tur tempo. Ora cu e tricolornan di Solito ta topa e amarillonan di Dakota den Stadion Frans Figaroa. Televidente danki pa keda cu nos. Coleganan di Departamento di Emergencia na Hospital di Aruba hunto cu team di Avondhoofd a nomina Milanka Murray como empleado di luna di november. Un sorpresa sigur cu Milanka lo no lubida nunca mas. Mi nomber ta Milanka Murray y Hospital semper t'ey. Mi a cuminsa den aña 2005 como un basisverpleegkundige. Mi tabata bayendo EPI e temporadanan ey, anto e tempo ey mi tabata haci stage na hospital. Mi ultimo stage tabata na neurologie afdeling, temponan ya esey tabata riba piso tres, awor cu ta B drie. Anto despues di esey a sali un vacature pa bin traha na emergencia. Anto mi tabata casi cabando y ora mi a dicidi di solicita na emergencia. Mi a solicita na emergencia, mi a traha par di añanan na emergencia como un verpleegkundige. Anto e ora ey e oportunidad a bini pa mi bira un verpleegkundige di emergencia, SEH verpleegkundige. Locual cu ta inspira mi bin traha na emergencia ta e ta dinamico, mi ta pasa den hopi cosnan leuk, cosnan spannend. Tin momentonan tristo y pero tin hopi momentonan hopi leuk cu mi ta comparti cu mi coleganan. Bo no sa kico pa expect y bo no sa con e dia lo termina. Mi a drenta y m'a kere tur un meeting pa un coleganan, pero ora mi a drenta m'a wak cu nan a sorprende mi cu mi ta empleado di luna y mi di no, ami no! M'a keda wak rond pero despues ta ami mes. Ami mes tabata empleado di luna. Einan m'a mira tur mi colega einana contento pa mi ta bisando mi pabien hunto cu mi hefe y hunto cu tambe e directeur di hospital. Mi ta hopi contento, mi ta hopi emociona, m'a cuminsa yora, pero mi ta gradici tur cos cu locual nan a haci pa mi. Bijna 20 jaar en je bent ooit begonnen als verpleegkundige, doorgestroomd naar de ICU, SCH. En inmiddels heb je heel veel andere dingen ook gedaan. Je bent avondhoofd nu en nog steeds werkzaam op de SCH. Vertrouwenspersoon ben je geweest, VCT. Ja, dus je hebt je enorm ingezet voor ons ziekenhuis, voor onze patiënten. En je collega's omschrijf je echt als iemand die heel erg betrouwbaar is, waar die ze vertrouwen om naartoe te gaan. Mi kier a yama mi coleganan danki pa nomina mi, danki tambe pa sostene mi den momentonan cu tin bia ora mi ta tin dificultad na trabou y toch nan a yuda mi pa mi sigui y cu awor cu mi ta empleado di luna, november. Danki. Milanka, kiko ta nifica pa mi? E ta un colega cu semper ta meewerkend, semper e t'ey. Ora cu mi tin mester dje pa algo, pa bespreken algo hopi lihe of pa cualkier cos cu mi mester riba piso, semper e t'ey. Ami como colega di Milanka como avondhoofd, mi ta sinti un trankilidad den su presencia y cu esey ta haciele especial pa nos cu semper e ta tey pa scucha nos. Y den un conferencia di prensa, candidato riba lista di partido avp, Mike Eman, a splica riba un rapport cu a sali recientemente for di Universidad di Aruba cu ta splica cu mester duna nos pensionadonan un aumento substancial di nan pensioen. Awe nos ta presenta un rapport cu a sali ayera cu ta confirma un di e temanan esencial cu partido avp a bin ta presentando durante e proceso electoral aki, pero ya caba durante añasnan enfatisando e situacion penoso di nos pensionadonan Aruba. Ayera, algo promer cu ciere di e noticieronan, a presenta algun pensionadonan cerca mi y nan a comparti cu mi un rapport cu universidad, academiconan di Universidad di Aruba a traha riba dje ku yama Pension Study for Aruba. E ta produsí pa Dòkter Robin Di Pietro, University of South Carolina, Mister John Wardlow, University of Aruba, i Missus Joanne Cruz, tambe di University of Aruba. E rapòrt aki ta develá e sintimientonan, e gritonan, e sintimientonan profundo ku nos a kapta den nos komunidat durante e último añanan di e dolor i e sufrimento di nos penshonadonan i nos a bin ta artikulá esaki den un punto konkreto ku partido avp a presentá den su dies puntonan ku ta un oumento supstansial di e penshun di nos grandinan ku lo un suma di 50%. Nos a tende hopi krítika, nos a tende hopi ponensianan ariba e faktibilidat di esaki, asta gobièrnu a bai asina leu pa laga traha un rapòrt pa mustra kuantu e idea, e proposishon di avp lo kosta i nos a kontradisí esaki bisando ku lokual realmente señora Evelyn Wever Croes i Geoffrey Wever mester a hasi, no a puntra SVB kiko e ta kosta pa nos logra di duna un penshun adekuado, un interes adekuado di atenshon pa nos penshonadonan, pero kiko e ta kosta si nos no duna nan e interes i atenshon ei. Y tambe Wendrick Cecilia di partido avp ta elabora riba e tema di pensioen. Cecilia ta splica cu e maneho di gobierno mester ta pa cuida nos adultonan. Un maneho di gobierno mester ta uno cu ta sostene nos pensionadonan y nos adultonan mayor. Den momentonan aki nos ta tuma nota cu e situacion ta hopi preocupante. Nos ta tuma nota tambe di varios documentonan cu aba cu a wordo presenta cu no a ricibi atencion. Raad van Advies na final di aña binti 23 a presenta un documento di cual ke ta resumi e aña. Y nos por a tuma nota tambe den e documento aki ke ta prescribi tambe y e ta describi un situatie, un situacion ke ta yama un uitzichtloze situatie. Un situacion sin perspectiva pa mas cu 50% di nos comunidad. Y nos pensionadonan ta cay bou di e margen aki cu ta bisa cu nan ta biba den un situacion sin perspectiva. Y na momento cu no tin perspectiva e ta nos tarea pa ofrece perspectiva na esnan cu no tin esaki. E ta wordo e ta wordo documenta den e rapport di Raad van Advies, unda cu nan ta bisa cu e entradanan no ta suficiente, cu gastonan di bida a aumenta na un manera exorbitantemente y esaki ta crea tambe panico financiero cerca esnan cu a desaroya nos pais, cu a contribui na nos pais. Y nos tin cu haci nos mes e pregunta, Kon nos ker trata esnan ku a kontribuí na nos pais? Kon nos ker trata esnan ku a karga e pais aki i tabata esnan pilar den e desaroyo di nos pais? Ta e penshonadonan i nos adultonan mayor ta esnan ariba nan skouder di kual nos ta pará i nos tin ku rekonosé e posishon aki i duna nan nan balor. Pasobra nos adultonan mayor, konforme resolushonnan di Nashonnan Uní, ta bisa ku nos tin ku trata nan ku dignidat, ku nos tin ku trata nan ku rèspèt, ku nos tin ku honra nan pa locual cu nan a haci pa nos pais, pa e contribucion cu nan a duna na nos pais. Y e ta un falta di respet y e ta un insulto na momento cu e politico cu ta pretende cu e tin cu sirbi su comunidad, cu e tin cu tuma e decision corecto, ta nenga un perspectiva na nos pensionadonan y nos adultonan mayor. Tambe parlamentario di mep Edgar Vrolijk durante rueda di prensa kier adverti pueblo pa tene cuenta cu e plan cu lider di fraccion di avp señor Mike Eman ta anuncia caminda cu lo aumenta e pensioen y cu ta e hobennan mester esnan cu lo paga esaki. Den e caso aki nan el a promete na tur e grupo di hende grandinan cu e lo aumenta drasticamente nan pensioen. Pero den mesun rosea nos por a wak ayer ta bisa cu e hobennan cu sa prepara nan mes. Cu e aumento aki ta pueblo tin cu bay pag'e. Abo hoben tin cu bay paga e aumento aki. Kico esaki ta encera? Esaki logicamente bo pensa den cu un tiki tino bo sa cu esey ta nifica sea bo ta bay aumenta e prima drasticamente pa abo como hoben paga. Pero mi ta papia di hoben solamente, esnan ku tin un bista di 60 aña ku ta wak nan mes kaba na salida di un penshon, por hinka den nan kabes tambe ku e por nifiká tambe ku bo mester oumentá e edat di penshon. Ke men, ora ku señor Mike Eman ta mes ku tempu ku el a krea e debe di Aruba di 2200 miyon florin na debe, ora ku e ta ta saliendo el a bisa, Awo e debe t'ei pa bo pag'é, awo e ta bisando tambe, awo e oumento ku mi ta duna t'ei pa abo pag'é komo hoben pero tambe trahadó. Ke men tur hende ku ta den hotel, sektor privá, ambtenaar, tur esei lokual ku señor Eman a trese ayera komo e lider di e bloke, pasobra nan yama e bloke de tur, paso dia nuebe di sèptèmber ora ku nan a hostage parlamento, ora ku nan a benta gobièrnu abou, ora ku nan a perkurá pa kita minister, hasi tur nan berinchenan, nan a forma un bloke i Mike Eman ta na kabes di e bloke kinan. Ke men ora ku señor Eman ta papia, ta papia den nòmber di tur. Ke men lokual ta spera bo ta Ku e e oumento akinan ta nifiká ku abo tin ku bai pag'é, abo e siudadano, e trahadó, hóben, 60, 50, 40, 30, 20 i piko ku bo ta den sektor laboral, abo tin ku bai paga e prima ku lo wòrdu oumentá si mester kambia esakinan òf e edat di penshon mester subi. I den otro tópiko, Stichting Monumentenfonds Aruba a ser nominá pa e Lange Leve het Erfgoed, un premio ku ta di Hulanda. Mirkla Nava ku ta vosero di Stichting Monumentenfonds Aruba ta konta kiko tur mester hasi pa asina yuda nan gana e premio aki. Sí, nos ta hopi kontentu di anunsiá ku nos boluntarionan di e proyekto Biba Nos Herensia, Lang Leven Het Erfgoed, ta nominá pa un Erfgoed Vrijwilligersprijs na Hulanda. Esaki ta un premio ku ta wòrdu otorgá un biaha pa aña pa por asina premia i gradisí e boluntarionan ku ta traha den e área di herensia kultural. E ta promé biaha ku e islanan den Reino den Karibe ta haña oportunidat pa partisipá. Tin total 12 proyekto partisipando, un ku ta nominá pa kada provinsia na Hulanda i nos proyekto di Lang Levend Erfgoed ta representá e ora e área di e islanan di di Reino den Karibe. Nos ta sumamente orguyoso ku esaki, e ta un proyekto ku nos a bin ta trahando riba dje pa e último aña, nos tin mas ku un aña ku e proyekto aki. di cual nos a traha den contacto hunto cu Monique Anrocht, fotografo na Hulanda, y nos tin cinco boluntario cu for di un principio a keda di link na e proyecto y cu ta activamente bezig door di organisa tur luna Insta Meetnan, nan ta bay hunto den un cierto area di Aruba bay explora, saca potret di e diferente monumentonan di nos herencia cultural y share esakinan riba social media. E ta un proyecto cu ta Pone atenshon mas tantu na nos herensia kultural, foral riba Instagram, i den e un aña aki ya nan a krea, danki na e fotowedstrijdennan, na e Instameeting ku nan ta organisá, mas di 2000 fotografia di diferente edifisionan, monumentonan i tradishonnan di Aruba. Dus nos ta sumamente kontentu i esaki ta nos oportunidat pa yama nan danki tambe i pa esaki nos mester pa e públiko yuda nos pa vota pa e boluntarionan aki. Bo ta bai riba e wèpsait di Erfgoed Vrijwilligersprijs Of bai riba nos Facebook page di Stichting Monumentenfonds Aruba of Instagram di Monuments Fund Aruba bo ta haña e link. Bai riba esaki bo ta skohe pa e parti e ta pone bou di Caribisch Nederland. Bo ta kisa proyekto Lang Leve Erfgoed. Bo ta primi stem y hopi importante bo tin ku bai bek den bo email pa bo por konfirma bo voto. Tin un premio di 10,000 euro pa e ganador. E ta wòrdu skohí 50% ta e votonan, dus pa nos ta hopi importante tambe pa e komunidat yuda nos pa vota pa e boluntarionan. E otro 50% ta wòrdu skohí dor di un hurado ku ta evaluá e proyekto i asina e tin tres premio, e promé premio ta 10,000 euro, di dos premio ta 5000 euro, e di tres tambe 5000 euro, pero esaki ta wòrdu kompartí den forma di ku pa bo por usa un parti pa organisá algu pa yama e boluntarionan danki i e otro parti ta pa bo inbertí den desaroyo di e boluntarionan pa medio di kursonan, workshop, etc. Nos por bisa nos ta hopi kontentu den un aña den e aña ku a pasa nos a krea un komunidat online. Via WhatsApp nos ta bisa nos comunidad di WhatsApp y nos tin ongeveer 60 hende den esaki cu ta participa tur luna activamente na nos tin un grupito depende nos ta bisa por ehempel djadomingo awor nos tin Instameet nan ta uni semper ta manda un grupo di binti persona nan ta bay hunto bay explora pero generalmente nos tin shen pico potretnan participando tur luna na e photo challenges. Nos tin un photo challenge tambe awor aki pa e luna di november caba cu bo por volg via nos Instagram di Monuments Fund Aruba. cual ta encera e hende y herencia cultural. Locual cu nos tin na participante, ta mayoria ta hendenan grandi, nos ta tin hobennan tambe cu a yegi participa, pero e ta varia, no? Bo tin, nos tin un grupito cu ta fotografonan cu ya tin mas experiencia, nos tin esnan cu ta mas interesa di siña dje fotografia, pasobra esaki tambe nos ta haci den duna tips con bo por saca e potretnan, con bo por focus mas tanto riba e monumento, riba e detayenan. Y dus nos tin un grupo bastante varia, nos por bisa. Nos ta saca un premio tambe tur luna y si, nos semper ta purba stimula den tur sentido, den e parti di educacion tambe nos ta purba inclui e hobennan den otro proyectonan cu nos ta bezig tambe, cu nos ta purba acerca nan via di e scolnan, via di proyectonan, manera por ehempel nos proyecto di Eagle, e hobennan ta keda un parti importante, pasobra ta importante pa pasa esaki over over e siguiente generacionnan, pero si nos por bisa cu e ta un challenge tambe cu nos tin cu nos pa bo por yega na e hobennan awendia. E website ta erf. Erfgoedvrijwilligersprijs.nl Si nan no por haña esaki, bai riba nos página di Facebook, Stichting Monumentenfonds Aruba, òf nos Instagram, Monuments Fund Aruba, bo ta haña e link i bo e ta dirigí bo direktamente na e página. E televidente aki un rato, Best of the Best en Taekwondo un éxito total. I den internashonal e robot Optimus ta hopi popular entre artistanan na Hollywood. Tur esakinan i mas na kaminda keda ku nos. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. I djadomingo, djadomingo ta clash di bisiña tambe. Ora ku djadominga ta riba seis or, Uninstars ta topa ekipo di La Fama. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Perkurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. E djadomingo anochi serán de fin di siman di futbol. Estrella ta top ekipo di River Plate. Sintonis'é i mir'é a traves di Nos Isla TV, Canal 23. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Presentá Deporte den Akshon. Den fin di siman a tuma lugar e evento internacional Best of the Best na centro di Bario Brasil, caminda diferente atletanan cu ta practica e deporte di taekwondo a bataya contra otro pa asina yega na e titulo di Best of the Best. Alberto Klaber ta elabora mas con e evento aki a bay. Oh, masha danki pa entrevista ruman, e koki ta tremendo, nunca bisto un best of the best asina bon y esaki ta e di di nuebe best of the best, otro aña di trinta aña, otro aña nos ta bay rementa ful Aruba cu e best of the best aki. Di cuanto pais bo ta papiando cu bo a invita pa bin den e competencia aki, anto con e competencia tabata durante dia y anochi? Ruman, e pais e evento tabata super, nos a tin tres representante di Pan American Taekwondo Union aki na Aruba, cu a bin inspecciona y wak e evento, dus pa otro la pa otro aña ya bo sa cua caba cuanto ta bay tin aki na Aruba. Dus e biaha aki nos a tin participantenan di Surinam, Merca, Aruba, Corsou y nos a tin e refnan di Brazil y Puerto Rico. Bo ta haña ta. Y Santo Domingo, si refi Santo Domingo tambe, se me olbida. Bo ta haña ta interesante pa ora ku bo tin refri internashonal na Aruba huntu ku bo refrinan lokal? Kon palaga pasobra bo mester esunnan di Aruba nan no ta biaha masha hopi na esun di internashonal. Esun internashonal ta kada siman nan ta den un evento y nan ta nan ta update tambe ku tur e kambionan ku tin na mundo. Y esei a sosode tambe djasabra mainta prome ku e evento a kuminsa ku nan haya un refreshment kurso chikito fe e head of director di refrinan di Patu. Bo siguiente Best of the Best ku ta birando dies aña otro aña, kon e preparashonnan ta kuminsá kaba? Nos ta traha riba dje kaba. E programa ta kasi kla. Dus e dia siguiente ku ta djadumingu mi trempan m'a reuni ku e dirigentenan di Patu i kiko tur nos ta bai hasi pa otro aña ku Dios ke. Fecha nos tin kaba, nos tin lugá kaba, dus e ta praktikamente rònt, ta solamente un manera aña bòlter kos a kuminsá kana. Y awe den nos seccion internacional Merca ta reconoce Edmundo Gonzalez como presidente electo di Venezuela. Por mira un cambio den politica den e pais. Tambe un leak den e sistema di base espacial internacional di NASA ta bastante preocupa. E por yega di ta algo catastrofico. Ademas e robot inteligente Optimus tin artistanan di Hollywood fascina. E influencer Kim Kardashian a pone Optimus door di un test. Aldrich Werleman cu e detayenan. Merka formalmente a rekonosé Edmundo González, lider di oposishon venezolano, komo presidente elekto di e pais. González a gradisí Merka pa e rekonosimentu aki. El a publiká riba su retnan sosial ku su persona ta honrá di risibí e gesto i e boluntat di pueblo pa kambio i e hazaña síviko ku nan a hasi dia 28 di yüli. E anunsio di e sekretario di Estado di Merka por trese un kambio importante den e pais. E post di sekretario a bisa, Demokrasia ta demandá rèspèt i e bos di e votadornan mester wòrdu skuchá. Stefano Posebon di CNN tin mas di e storia. The announcement that the United States formally recognized Venezuelan opposition leader Edmundo Gonzalez as its country's legitimate president-elect came on Tuesday night as the Secretary of State, Antony Blinken, tweeted that the Venezuelan people spoke resoundingly on July 28 and made Edmundo Gonzalez the president-elect. Democracy demands respect for the will of the voters, the U.S. top diplomat said. And that election, July 28, was a little bit controversial, uh, you probably remember, because uh, the Venezuelan authorities, which are under the control of the authoritarian government of uh, Nicolas Maduro, granted Maduro the victory amid vast allegations of vote rigging. The opposition claimed instead that Gonzalez won with uh, more than 70% of uh, the votes, publishing, collecting and publishing hundreds of thousands of voting tallies that they said is the, the real voting from the electoral centers that granted Gonzalez, their candidate, the victory. Independent analysis and also an analysis from CNN confirmed the authenticity of uh, those uh, voting receipts. However, Gonzalez was forced uh, to leave the country in September and claim asylum in Spain, uh, fearing for his safety. Now, this announcement is unlikely to change much on the ground in Venezuela, where Maduro is staunchly in power. However, I think the timing is very important for two reasons. Number one is that Blinken made that announcement while participating in the G20 summit in Rio de Janeiro. He probably has had several meetings with his counterparts from Brazil, but also from other left wing governments in Latin America, such as Mexico, Colombia, and Chile. That suggests that there is a shift among the Latin American left towards Caracas. And the second one is that this announcement comes just days after the president-elect Donald Trump confirmed Marco Rubio as his nomination for the post of Secretary of State to succeed Antony Blinken. Now, Rubio is, has direct knowledge and has been a vocal supporter of the Venezuelan opposition cause for years. He knows personally both uh, the opposition leader, Maria Corina Machado, and previous opposition leaders, Leopoldo Lopez, Juan Guaido. He was an architect uh, during the first Trump administration of the approach uh, towards Caracas. And this announcement coming less than two months before the new administration takes office in January seems to suggest that the temperature between Caracas and Washington is only destined to grow warmer, grow higher. More crises between these two nations. In the meantime, Gonzalez thanked uh, by retweeting the uh, post by Antony Blinken. He thanked the support of the United States, while instead Caracas officials reacted calling it an act of ingerence. For CNN, this is Stefano Pozzebon, Bogota. E NASA ta preocupa pa un escape di aire den e seccion Rusiano di e base espacial internacional cu a detecta pa prome biaha den 2019. There's a serious situation unfolding 250 miles above Earth. The International Space Station, or ISS, which is about the size of a football field, has been experiencing air leaks. The leaks in its Russian section were first spotted in 2019, but have recently gotten worse. The space station needs to maintain its air pressure to keep astronauts safe. The problem is located in a tunnel connecting a Russian module called Zvezda to a docking port where the spacecraft delivers supplies. NASA is very concerned about the structural integrity of the space station and is warning of serious consequences. NASA added extra emergency seats to their SpaceX spacecraft in case of an evacuation. On the other side, though, Russia's space agency, Roscosmos, maintains that fears of catastrophic failure are unrealistic. Russia has actively searched for and repaired problem areas, reducing leak rates, and have concluded that operations can continue safely. Despite disagreements, NASA and Roscosmos continue to work together closely. They've taken the precautionary step of keeping that section sealed off unless they need to access it. The ISS has been continuously occupied by astronauts since 2000. Scientists conduct research that helps us understand things like how to grow food in space and how diseases behave in zero gravity. The station had planned to operate until at least 2030, but this situation is raising important questions about its future. Tambe e influencer Kim Kardashian ta comparti algun video di su encuentro cu e robot inteligente Optimus, como tambe su bista riba e taxi futuristico sin chofer, desaroya pa Tesla. Can you go like this, like blow a kiss? Yeah. Mm. Hand to the face. Ah. Like, yeah. Kim Kardashian mostró este lunes en sus redes sociales su interacción con un robot Optimus creado por Tesla. La influencer compartió a través de sus historias de Instagram una serie de videos en los que se le ve conviviendo con el robot creado por la empresa liderada por Elon Musk. Kim Kardashian saluda al robot, realiza la forma de un corazón con su mano y la del moderno aparato, juega piedra, papel o tijera. Incluso le enseña a lanzar besos, demostrando de esta forma la inteligencia de la máquina con forma humanoide. Además, Kardashian exploró el interior de un Cybercab, un taxi autónomo también creado por Tesla y diseñado por Franz von Holzhausen. Musk había hablado de sus planes para crear el robot asistente en 2021 y su primera generación se presentó en 2022. Aldrich Warleman, Telenoticia. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra magia di Pasco ta kla pa kuminsá for di Aruba Vision Center Oranjestad. Ivo, Xiomara, Santa y Miss Claus y tambe Elf. Elfio ta kla pa duna bo tur tips kon pa selebrá e temporada di fin di aña. No pèrdè esaki, pasa un felis anochi te otro biaha.